non mi si ma sei che tu ma sei che tu ti chiedi o che tranqui le pelle ma va ti faccio cogliere ti faccio cogliere non ti faccio cogliere ora una è già buona l'altra bisogna con il pesatore quando senti il pesce ma cavallo guardate i segnali dei guanto e guardate il culo popolo ecco guardate scemi da filmare mi mettono un po' di occa su... ma mi mettono su... dove mi mettete? su Facebook su Youtube ma siete scemi bro, vi denuncio a tutti e dai Domè non te la prendere saluta Domè saluta ciao ragazzi, ciao ragazzi gli piacete tanto eh ragazzo